nou dezyenm erdtan, e parey labitid, nou konmans avek nou topik konversasyon, e zisteman, nou ankouraz ou ki dan lakour ki pe regard Bonzour Sesel pour partisip dan nou konversasyon. Nimero pour text i BZS 252 01 70, ou menm ou kapab donn nou en pti call lo 428 97 64 pour ozordi bomaten. Bonzour, mersi pour gard sa randevou. E zis parey labitid, nou konmans lo en topik ki'n pas dan nouvel tre resaman, e i annan en rapor ki Minister pour Lanplwa e Social Affairs in koz lo la, e sa se en rapor ki baze lo bann zanfan, lo Children's Act parey nou dir, e mon dir avan ler mon pronons mon lekor ladan pour mwan la parey mwan, mon krwar i bezwen anmenn en expert, sa madanm in dan sa minister pour sitan bokou letan, mon krwar i ideal entrodwir li bomaten. PS, bonzour. Linda William, sekreter prensipal pour, of course, pour departman sosyal. Si mon byen, non? Bonzour, Sylvie. Mersi. Koman sa va? Tre byen, mersi, ou menm, Sylvie? Mon kontan vey aksyon mwan, PS. Wi. Mon dir avan ler nou konmans bann keksoz serye, dite, kafe dan bomaten? Kafe. Kafe? Wi. Dile, disik? Kafe nwar. Kafe nwar. San disik. San disik? Wi. Oh, enteresan. All right. Madanm ki tret son kafe byen for, byen. Konbyen ou pran, zis enn dan lazournen? Zis enn dan lazournen. Me dite, ou pa fan dite? Dite petet de 10 er koumsa, ouswa si mon al en meeting lo apremidi, petet, wi. Pa toultan selman. En pti dite. En pti dite. OK. All right. So, PS, ozordi nou pou koz lo en rapor ki i fer, si mon koriz mwan si mon mal, premye fwa Sesel pe submit li avek United Nations, si mon pa tronpe. Yes. E sa rapor, si ou kapab donn en pti pe plis lo la? OK, bonzour tou dimoun ki alekout. Sa rapor, Sylvie, i konsern en protokol. Sa protokol i, si ou le, dekoul avek Konvansyon Drwa Zanfan. Wi. E Konvansyon Drwa Zanfan, i annan trwa protokol ki atase avek, akoz i annan serten keksoz spesifik ki Komite Nasyon Ini in vwar ki enportan, ki met latansyon lo la. Wi. E sa protokol, mon a dir li an Angle, apre nou a sey met li an Kreol. OK. Sa protokol i Optional Protocol on the Sale, Prostitution and Pornography pour zanfan. All right. OK? Sa i vedir, i pe dir nou, Komite Nasyon Ini, ler avek bann pei, letan zot ti zwenn, en pe lannen apre ki Konvansyon Drwa Zanfan ti'n ganny sinyen, ti'n ganny ratifye, bann Leta manm ti ratifye, ti tonm dakor pour dir devret annan sa bann protokol spesifik. OK. E sa enn, Sesel li ti sinyen an Desanm 2012. Me apre, i annan bann prosedir ki bezwen ganny fer pour ou kapab ratifye, ki prezan la ou dir, letan ou'n ratifye, ou annan sa lobligasyon prezan pour met bann keksoz an plas, wi, pour enplimant sa bann provizyon ki dan sa protokol. E Sesel ti ratifye sa an Zanvye 2001. OK. OK? E dan sa protokol, li i pe koz spesifikman lo bann sitiasyon atros ki arive ek zanfan. Par egzanp, zanfan ki ganny vann. Wi. E ler zot ganny vann, ou kapab mazinen, zot kapab ganny servi, ganny trafike, zot organn i kapab ganny tire, e sa parey nou konnen, i pa pe arive Sesel. I pa en sitiasyon spesifik pour Sesel li. Me i en konsern pour tou lezot pei enternasyonal, bann leta, e nou konnen i annan bann kontinan ki bann keksoz koumsa i arive. Parey kontinan Lafrik, nou konnen bann zanfan i ganny vann, zot organn i ganny tire, i ganny servi pour diferan rezon. Lo kote Lazi, bann zanfan i ganny vann, i ganny trafike dan prostitisyon. Dan bann landrwa, bann pei Eastern Europe osi, i ariv sa bann keksoz. So, sa i bann konsern akoz UNICEF i travay bokou dan sa bann pei e in fer bokou rapor lo sitiasyon atros ki bann zanfan i pas atraver. So la, larezondet ki sa protokol li, i konsantre spesifikman lo sa bann sitiasyon parey, akoz zanfan avek zot lefe ki zot vilnerab, wi, zot kapab ganny trennen, ganny servi dan diferan fason. Mon kontan ki nou'n spesifye en pti pe lo la. E parey ou dir, i annan toultan bann konsiltasyon e zot travay fortman avek bann partners. Dan ou lentrodiksyon, dir nou partners, petet ou a dir mwan, Lekel sa bann partners ki zot konman Departman Social Affairs zot travay avek? OK. Bann partner kle, parey ki mon pou site, ou pou vwar, i annan en kantite keksoz pou fer avek zanfan. Wi. OK, parey ledikasyon. OK. Ledikasyon i en landrwa kot zanfan i pas tou zot lavi ziska letan zot fini lekol. OK, so zot en partner ki nou bezwen travay tre pre avek zot. NCC, NCC i annan en manda li pour li promouvwar byennet zanfan. Wi. I annan en manda osi pour osi vwar ki Konvansyon Drwa Zanfan i ganny disseminate, ki tou zanfan i konnen, popilasyon an zeneral i konnen. E lapolis. Lapolis ki son rol? Lapolis son rol li pour asire ki i lit kont krim e osi anpes krim arive. E dan krim ou vwar kot zanfan i ganny servi. So alor, sa i bann partner kle. Me i pa vedir ki napa lezot partner ki ou pa liaise avek. Wi. Lasante. Lasante i la ki i travay, i donn servis zanfan. E ler i annan bann ka labi ki ganny detekte, se lasante ki pou donn nou the proof. Wi. Sa laprev ki i annan en labi, swa ki seksyel, swa ki fizik, alors, e bann partner kle ki dan sa cycle, letan nou pe koz proteksyon zanfan. Apre i annan en pli gran partner ki nou tou nou bliye. Nou tou nou krwar nou pa ladan. Se paran e lasosyete. E paran, ou ki ou fer pour ou kapab fer bann aksyon prevansyon? Ki mannyer ou siperviz ou zanfan? Ki mannyer ou met bann boundaries, bann keksoz an plas pour anpes keksoz arive avek ou zanfan? Ki mannyer ou edik li lo sa bann keksoz? E lakominote osi, ler nou vwar keksoz, ki nou fer, ki mannyer nou reakte avek, eski nou pare pour vin devan oubyen nou donn en lenformasyon, apre nou dir nou aret la, pa bezwen met mon non ladan, pa bezwen dir si mwan. So, i annan tou, i annan en serk. So, me selman bann ki pli formel, ki bezwen asire ki i ganny enplimante, se sa bann lazans kle, parey mon pe nonmen. Alright, nou'n koz lo lekol, NCC. Zis pour note lo NCC, nou'n vwar en nouvo lazans ki'n ganny, komite ki'n ganny entrodwir, NCCP. Eski i pe ranplase ouswa i pa pe ranplase? Non, zis pour klarifye sa. NCC i en body li. Wi. I legal, i en lazans ki li annan son staff, i annan tou bann keksoz, i travay, e son manda, parey mon pe dir, se fer promosyon pour byennet zanfan, donn bann serten servis terapetik, sa i NCC. Komisyon pour Proteksyon Zanfan, li ki i fer li, i anmenn tou sa bann lazans ansanm. I annan en advisory role, e alor tou bann size ki konsern byennet zanfan, i ganny diskite la otour sa latab, kot i annan tou sa bann lazans ki mon'n nonm ou, e enkli annan lezot ankor ki ganny apwente. E la nou diskit bann keksoz ki annan pour fer avek proteksyon zanfan. OK, e ler bann konsern i pas la, lo NCCP, se la kot bann sekter i vwar, eski sa i antre dan mon manda, ki mwan mon fer pour mwan adres sa sitiasyon. Ou vwar, so vwala, rol NCCP. E li osi pour enn zot bann stakeholders, ouswa mon pa'n war li ganny li site dan sa bann ki la pour konsern? Par egzanp, ler sa rapor i ganny fer, OK, tou bann lenformasyon i vin kot NCCP li, nou raport lo la, tou bann manm ki lo NCCP, enkli lapolis, Attorney Zeneral, lasante, you name it, zot bezwen war konteni sa rapor pour zot validate lenformasyon ki annan dan sa rapor. Akoz nou bezwen rod lenformasyon avek sak sekter. OK, pour nou fer sir ki sa ki nou pe raporte dan sa rapor, i bann levidans konkret ki bann sekter in fer pour enplimant sa protokol. En keksoz ki mon krwar bokou Seselwa pe koz lo la, ler zot ti pe fer zot konferans lapres, ti dir ki lo kote trafik zanfan, i annan zero ka ki'n ganny notifye, lo kote labi seksyel zanfan, of course, nou konnen i annan ki'n ganny raporte. Child pornography osi. Annou retourn lo trafik zanfan. Mon konnen petet Sesel, nou, dan nou kominote, i pa an egzistans, nou pe dir, well, not that we know of. Me lo kote, eski sa lalwa i aplike pour bann etranze ki antre dan nou pei avek bann dimoun ki petet i anba laz e i pe ganny servi konman trafik imen, akoz bokou fwa nou ganny rapor kot i annan avyon i antre avek X amount of bann zenn fiy sorti Eastern Europe e i al direk dan bann diferan lotel. Eski sa i bann ka ki petet i larealite dan nou pei, nou pei pe ganny servi konman en hub pour human trafficking, me at the end of the day, lotorite is playing a blind eye and not making a report to actually put it in the UN report? OK, Sylvie, la mon krwar nou bezwen tir en laliny, en? Wi. Sa protokol, li pe koz lo zanfan anba 18 an. Nou dir zanfan 0 a 17 an, pe al lo 18 an. Sa ki ou pe koz lo la, la, i bann posibilite trafik imen i bann adilt. Eski nou kapab konfirmen ki bann adilt? En pti moman, mon krwar lazans ki bezwen fer sa byen, se kot Border Control, se imigrasyon. Zot annan zot bann zofisye ki'n ganny train pour zot kapab keep an eye, rod tou lenformasyon pour kapab vwar eski sa dimoun in vin lo son prop volonte, eski i annan son return ticket, ki mannyer in ganny son larzan pour li vini. I annan sa bann, in leve sa bann konsern. E nou, kot nou, nou'n tande sa bann konsern. Me napa en rapor ki ganny fer. La letan mon pe koz lo sa rapor pour nou, la nou pe koz sa sitiasyon Sesel, nou zanfan Seselwa, kwa ki pe arive letan nou pe enplimant sa konvansyon. Nou ti dir i annan zero ka ki'n ganny raporte pour lavant. Pour lavant zanfan. Parey nou pe dir, larzan i ganny exchange, zanfan i ganny kidnap, i ganny anmennen en landrwa, sa dan nou pei i napa. OK? Si en zanfan i ganny met avek en dimoun pour sa dimoun okipe pour li, pour fer li grandi, i pa apel lavant. OK? Kot dimoun i ganny larzan, kot sa zanfan apre i ganny sibi tou kalite keksoz. Me sa ki nou, nou konsyan, parey ou pe dir, i annan bann sitiasyon avek nou adolesan. I annan sa bann sitiasyon ki arive avek nou adolesan, kot en kantite dimoun i dir nou pour dir be i annan paran ki les son zanfan al tel landrwa, i pe ganny keksoz an retour, me ankor i bann rapor, alegasyon, parey taler mon'n dir, eski ou vin devan? Ler nou pe dir nou bezwen donn, raporte, nou bezwen lenformasyon ofisyel pour dir wi, lapolis i dir i annan tan rapor ki'n ganny fer, nou'n fer investigation, kwa ki nou'n ganny en ase levidans pour prosekite, oubyen nou pa'n gannyen, oubyen nou annan senk ka ki nou'n prosekite dan sa kategori. Me ziska prezan, nou pa pe arive ganny sa levidans konkret ki en investigation in ganny fer, ki'n konplete, ki en ka in ganny prosekite, eksepte sa bann dernyen ka, 2018, 2019 ki ti annan, ki ti tous trafik zanfan akoz ti annan sa leksplwatasyon, lafason ki zot ti ganny recruit lo social media pour zot apre ganny abize. So, vwala ki sa protokol pe koz lo la, ki bann mezir ki pei in met an plas pour asire ki zanfan i ganny proteze, ki si i annan bann ka, i ganny prosekite, e bann servis ki bezwen vin avek pour bann zanfan. Zisteman, ou koz lo raporte, parey ou dir, i annan bokou fwa zot tande, me petet eski sa i pa dan li menm li en form raporte pour zot pick up and investigate? Si ou pe deza tande ki Sylvie i pe abiz son zanfan, i pe fer son zanfan travay pour li ganny larzan, ou'n deza pe tande. How far does you as a Department of Social pour ale pour vin kot Sylvie, pour investigate, pour fer en envestigasyon, pour zot regarde si vre, akoz apre tou, eski Departman Sosyal i pa donn sa opsyon pour sa dimoun ki pe whistleblow to be anonymous? Akoz apre tou, at the end of the day, si mon en vwazen ki pe whistleblow lo Sylvie, mon bezwen still reste la menm la obor Sylvie apre sa letan. Wi. Sylvie, i byen sa ki ou pe dir, parey ou pe dir, rapor nou gannyen en kantite. Prezan, apre sa rapor la, i annan en prose envestigasyon li. OK? Vwala kot i annan sa bann difikilte, mon pou kapab dir lobstak. OK, rapor nou ganny en kantite. Kontrerman, mon ti a kontan envit ou vin pran swa pas en semenn oubyen lazournen dan nou unit ki travay avek sa bann ka, ou a trouve ki mannyer nou bann staff i all over the place, zisteman pe tay deryer bann sitiasyon ki leve konsernan zanfan. Mon pou poz en pti kou. Eski nou annan bokou bann keksoz koumsa? Wi, i annan bokou. Taler mon a donn ou en pti pe statistik. Mon pe zis donn ou sa prosedir ki arive ler in ganny raporte kot servis sosyal. Nou sey rod nou fason pour nou ganny sa zanfan ek son paran. Akoz nou napa sa drwa pour nou entervye en zanfan san son paran. I bezwen annan en consenting parent ki vini avek sa zanfan. E si par egzanp sa paran pa anvi donn sa konsantman? Vwala, i annan defwa ki sa paran pa donn sa konsantman. Nou sey rod en mwayen nou pour nou kapab rod sa lenformasyon. Legalman, ou napa drwa konman Departman Sosyal? Nou rod en mwayen pour nou kapab ganny sa serten lenformasyon, pour nou kapab konmans donn lapolis. Vwala, nou, nou fer sa initial, assess sa sitiasyon, e la nou travay pre avek lapolis. E se atraver Departman Zafer Sosyal ki nou'n ganny sa Child Protection Police Team ki'n sorti avek Central Police Station, ki'n vin dan en biro separe pour nou kapab travay pli pre ansanm. E la ki nou sey travay avek lapolis. E lapolis ki prezan, i bezwen al rod tou sa bann pti lenformasyon ki i pe gannyen, amenn ansanm. E pour nou kapab ganny en case, fodre sa zanfan osi pare pour li donn en levidans, donn en statement an ekri pour dir sa pe arive avek mwan, mon annan lafreyer mon paran, mon annan lafreyer tel dimoun. So la letan lapolis in ganny sa, i annan en konsiltasyon ki i fer avek biro Attorney Zeneral. Ki mannyer nou pou avanse avek sa ka, e la biro Attorney Zeneral i gid zofisye lapolis, kisisa ki nou bezwen rode, kwa ki nou kapab fer. Fasil dir, pour dir si nou pa kapab antre ladan, wi, me i annan diferan boundary ki nou bezwen travay avek nou. Sakenn departman i annan son bout, be nou bezwen fer sir i annan sa koneksyon, i annan sa kolaborasyon, e bokou fwa letan en ka ki lapolis vreman pa kapab fini en lenvestigasyon akoz i annan en lobstak, sa lenformasyon i pa pe gannyen. Mon a donn ou bann ka. I sirtou parey dan bann ka bann labi, bann rapor ki nou gannyen, 14 an, bann fiy 14 an, en pe 13 an, zot refize pour al fer en tes medikal. Akoz it's a medical examination ki pou dir, wi, i annan en lenterferans ki'n arive avek sa zanfan. Paran pa ni menm pe kapab anmenn li kot, e nou, nou napa, nou kapab al devan tribinal pour al demann en lord nou. I annan dan Children's Act ki permet nou pour al demande. Be ler i ariv lopital, si i refize, e in arive bann ka parey ki gyne oubyen dokter i dir ou i pa pou kapab fer nanryen, akoz i pe refize, i pou difisil pour li kapab fer. Menm si i en minor. So, i annan en pti pe sa bann lobstak, so nou ki travay nou bezwen fer pe toultan, ansanm ek ledikasyon, sirtou si dan lekol, oubyen avek NCC, pour ankouraz li, pour fer li koz lo la, pour fer li raporte, pour fer li konsyan, pour dir i pa byen sa ki'n arive avek li, malgre li i krwar petet en relasyon boyfriend, me akoz souvan ou war sa i bann zonm pli aze, i pa bann laz 15 an, 17 an, bann dimoun ki pe really abiz zot e met en presyon pour zot pa koz lo la. Tandis bann lezot ka ki zanfan i pli pti, sa nou kapab travay, ariv pli lwen e nou lanket i kapab ariv pli lwen. OK, so vwala, nou kontinyen konversasyon. Nou annan de trwa teks ki'n antre, PS, mon annan tel konman, nou koz bokou lo trafik imen. Eski nou pase dan aswar pour regard en pti pe dan lavil, petet la konmela i pa sa komen parey lontan, avek bann restriksyon, me dan lepase nou'n vwar plizyer repriz kot bann zenn fiy pe marse an vil. Eski petet i annan en dyalog avek sa bann zenn manmzel pour konnen ki zot stati, ki zot laz, eski zot pe ganny trafike par bann pimp, parey nou kapab dir? Ankor en fwa, konmsi mon anvi ki nou separ sa de keksoz. Wi. Nou koz lo sa protokol ki adres serten size ki i kapab annan en relasyon avek sa ki ou pe dir. Be nou konman Departman Zafer Sosyal, nou manda pa amenn nou pour nou al fer patrol aswar pour al get sa bann sitiasyon ki pe arive lo semen. Me nou kapab team up avek petet lapolis kot nou santi i annan nesesite pour nou kapab fer serten travay. Me i pa nou manda pour al aswar, pour al gete ki pe pase lo semen. So sa i bezwen kler, akoz san kwa nou depart avek nou rol ki nou sipoze zwe. But at the end of the day, ou sa lorganizasyon ki kolekte sa bann data e ou, to a certain extent, met bann polisi an plas pour ensure ki tou bann sekter i travay an kolaborasyon pour ou kapab ganny sa bann data pour met dan en rapor ki pe reflekte limaz Sesel enternasyonalman. How much guarantee ou annan ki sa bann statistik ki ou pe gannyen, in view ki ou pe dir mwan parfwa annan de la ou pa pe ganny vreman refleksyon larealite? How authentic is sa rapor pour demontre larealite isi Sesel? Se sa parey mon pe dir. Nou, sa ki nou bezwen met dan nou rapor, levidans ki'n ganny kolekte. Nou pa dir avek Nasyon Ini pour dir napa serten sitiasyon ki arive, me nou pa ankor kapab arive fer bann case proper kot ou ganny bann record. Sanmenm sa ki mon pe dir, i en travay kolektif, i pa en travay zis pour Departman Zafer Sosyal. Si annan bann ka ki ganny raporte, par egzanp, nou pou travay, nou pou link up avek APDAR, dizon, i annan bann sitiasyon ki nou konnen bann fiy lo semen, akoz i relye avek drog. Tou sa bann landrwa nou rod lenformasyon. So alor i pa en zafer ki Departman Zafer Sosyal i travay lo li tousel, i pa en travay silo sa. Wi. I en travay koordinen. Si NCC i annan lenformasyon, i donn nou sa lenformasyon. Si i annan ase dan son statistics, i pou kapab dir nou, be nou la, la bann ka ki'n vin kot nou. Si ledikasyon i annan, me nou, nou garde serten lenformasyon. Si Komite Nasyon Ini i demann nou, parey ou pou vwar, sa rapor i narrative, wi, i pa statistik as such. Wi. Be nou, nou bezwen met sa ki annan, e Komite Nasyon Ini li, ler zot in vwar sa bann rapor la, zot pa reste trankil lo la, zot. I al fer son prop envestigasyon. Akoz, wi, i annan diferan lezot lazans ki fer bann rapor lo Sesel, wi, enternasyonal, e i annan i kapab pe fer shadow report lo, wi, Sesel. So, ler i demann nou additional information as a formal government body ki'n prepar sa rapor, la nou donn li bann statistics, akoz zot demande zot. Wi. Me selman i pa al dan narrative la. Wi. Ler zot demann sa bann lenformasyon additional, nou anvi konn sa, nou anvi konn sa, nou anvi konn sa, akoz zot anvi konn sa, zot in ganny en lot lenformasyon. E nou prezan nou bezwen validate whatever ki zot pe demann nou. So, vwala ki mannyer i marse. Mon pou zis demann en pti kestyon, ou'n koz bokou lo korperasyon tou bann stakeholders. At the end of the day, you are the official government body ki reflekte sa rapor pour Sesel. Kestyon, zot travay avek bokou bann diferan sekter. Who keeps who in check pour ensure ki everybody is working at the same rate, at the same efficiency, e pe fer menm zefor pour report, e ki reporting i ganny donnen in a timely manner, accurately, ki at the end of the day, rapor ki ou pe ekrir konman Departman Sosyal, i truly a reflection of what is happening dan nou pei. OK, se sa. National Commission for Child Protection i sa body, wi, kot, parey mon'n dir, nou anmenn tou bann issues zanfan. E ler bann rapor pe ganny travay lo la, i responsabilite sak sa bann sekter ki reprezante lo the commission pour provide Departman Zafer Sosyal avek bann lenformasyon neseser. So it's, si ou le, sa commission i ed nou pour keep en check lo ki pe arive dan bann sekter vizavi bann issues, e zot, zot annan sa lobligasyon pour zot report. Akoz otherwise, zot osi, zot pe donn, zot pe kontribye pour fail Sesel, si zot pa pe donn lenformasyon ki accurate. So sa mon krwar i enportan, e mon krwar tou bann partners i konnen sa zot. Wi. E akoz zot konnen pour dir en rapor pour Sesel, i pa en rapor Departman Zafer Sosyal, wi, sa. I en rapor pour Sesel, alor tou dimoun i annan en bout ki bezwen kontribye pour reflekte ki son sekter li i pe fer pour asire ki, akoz i annan en, parey nou dir an Kreol, i annan en par, wi, dan sa protokol li. Tou dimoun i annan en par dan sa gato. Tou dimoun i annan en par dan sa gato, paran, tou dimoun. Se sa rezon i annan SEPS osi ki ganny reprezante on the commission. Wi. Zot osi zot annan zot bann lasosyasyon, diferan NGO ki donn serten servis, zot osi zot bezwen donn lenformasyon. So, in a nutshell, mon pou dir, nou kapab annan serten, i kapab annan serten gaps, parey, wi, nou'n fer resorti, i kapab annan serten weakness, i pa parfe, wi, me nou bezwen toultan pe travay pour nou improve. Pour nou dir, be, kot sa enn pa'n marse, nou pa'n ganny lenformasyon, the next report, sa sekter i bezwen fer sir ki son bann lenformasyon i azour pour li kontribye dan sa rapor. PS, nou, annefe nou koz lo sis parti, nou'n koz lo nou lentrodiksyon, nou koz lo mezir zeneral an plas, of course, i annan bann diferan polisi ki zot met an plas pour ensure ki sa i ganny arive. Prevansyon, annou koz en pti pe lo prevansyon. OK. Prevansyon, ankor i larz li, prevansyon. Wi. Se sa mon pe dir, nou tou nou annan en rol dan prevansyon. Ou Sylvie, konman sa paran, ou annan sa rol dan prevansyon. Sa dimoun ki pe pase lo semen, i annan en rol li pour li zwe. Parey nou pe dir, lontan nou kominote, nou ti zet en lizye lo nou zanfan. Wi. Nou'n telman evolye ki prezan dimoun pa oule nou zet lizye lo zot zanfan. Sa ler la nou pe petet fer zot zanfan en dibyen. Nou pe fer li en dibyen. So sa i sa bann rol prevansyon ki vin pli larz ki lasosyete i kapab fer. Eski nou kapab dare to use en vye parol, prevention start at home? Yes, definitely. And bann lezot lazans formel, i fer bann aktivite dan ledikasyon, en kantite teaching ki take place dan PSCE, Konvansyon Drwa Zanfan, i ganny eksplike ki mannyer zanfan pou protez son lekor, NCC in fer en kantite keksoz dan lepase, in translate Konvansyon Drwa Zanfan an Kreol, in fer bann pti booklet. Me sa i bann keksoz ki bezwen kontinyen, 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 zafer toulezour sa. Parey ou bezwen dir ou zanfan, ler ou marse lo semen, veye kot ou marse pour ou pa ganny tape avek loto. ou bezwen fer li konnen osi pour dir i annan bann dimoun ki kapab fer ou ditor dan semen. E tou sa bann keksoz, so prevansyon i larz. Me sak sekter i annan son bout pour li fer. PS, nou'n koz lo drwa zanfan, mon krwar bokou, bokou lopinyon lo sa size, i annan bokou paran i mekontan, i dir ou koumsa, zanfan in ganny montre zot drwa avan ki zot in ganny aprann zot responsabilite ki vin avek sa drwa, ki ozordi nou annan en zenerasyon, nou pe rekolte reperkisyon, montre drwa avan responsabilite, ouswa montre li gal pour gal. Ou lopinyon lo la? Mon lopinyon i se ki, lekel ki montre zanfan responsabilite? Lasosyete oubyen paran? OK? Se, mon krwar sa i devret lenvers. Paran i devret war pour dir li i premye dimoun ki bezwen montre son zanfan responsabilite. Kote bann valer i ganny montre dan lakour, kote sa responsabilite? E zisteman, sa responsabilite prezan, i bezwen prezan rekonnet li sa paran pour dir sa zanfan i annan sa drwa. Me i pa en drwa kot sa zanfan i bezwen fer malelve, akoz paran in enterpret li ki ler nou respekte drwa nou zanfan, nou les nou zanfan fer sa ki i anvi. Me pa sa ki sa konvansyon i dir. I dir rekonnet ki sa zanfan i en et imen parey ou. Malgre ou ki'n konsevwar li, ou'n met li o monn, me i annan serten keksoz ki ou pa kapab al tro lwen pour abiz li. Parey ou bezwen rekonnet i annan sa drwa pour li al lekol. Ou ki bezwen fer sir, fer tou keksoz pour li al lekol. E ou ki bezwen fer sir i pran sa responsabilite pour li aprann, pour li konport li byen kot lekol, se ou montre li. So, i mars ansanm, e alor mon santi pour dir wi, i annan dimoun pa pe enterpret li byen, e alor i dir drwa zanfan, in les zanfan fer nenport kwa. Non, i pe met serten checks and balances ki napa labi lo zanfan, akoz ler nou tande sa ki pe arive ek zanfan, ou pe dir, zot, en manman i kapab met dife dan lanmen son zanfan? E sa i bann keksoz ki ti realite Sesel. La i la. E letan nou kapab fer kwa, I mean, nou kapab agree to disagree ek bann ki dan lakour ki pe get nou repetisyon, me at the end of the day, nou bezwen et realistik, sa bann keksoz ti egziste dan lakominote. E partou, parey dan tou pei deor, ou war i arive, akoz zanfan i ganny vann. Akoz napa personn ki pe protez zot, napa personn ki pe gete, be sa zanfan in vin o monn, i annan en drwa viv parey ou pour li arive adilt. OK, ki bann provizyon ki nou met an plas pour fer li arive? E Sylvie, isi, sa ki mon krwar ki konman et imen, konman paran, konman endividi, nou bezwen reflesir lo la. Annan defwa ou go back to your childhood, ou dir, be, OK, mon manman ti bat mwan, parey i annan bokou i dir, ti ganny bate, ti ganny isi, ti ganny whatever. Letan ou'n arive adilt, ou look back, ou dir, be, in fer mwan sa ki mon ete. In fer ou sa ki ou ete vreman, letan ou look back, ou dir, be, mon pa ti kontan sa bann keksoz ti pe arive avek mwan. Se mon pa ti kapab dir, ti fer mal, mon pa kapab dir. Ou pa ti konnen kot pour ale. La i la. So, i annan tou sa la, me i pa vedir ki letan i annan bann lenstitisyon ki la la, i pe anpes paran disiplin zanfan e fer zanfan vin malelve. Non, i bezwen gete ou ki mannyer ou fer, tret li avek dignite, akoz letan nou pe dir the right to dignity, ler ou denigre en zanfan, letan ou fer tou sort kalite avek li, i afekte li emosyonnelman, sikolozikman, e ler i pe vin en adilt, ki i fer li? I fer menm keksoz ki son paran ti fer avek li. It's a vicious circle. The cycle continues. So, vwala en pti pe ki Konvansyon Drwa Zanfan i anmennen pour nou reflesir lo la, e pour nou kapab asire ki tou dimoun i kapab viv byen apre tou, non? Mon pa pik ou en pti kou la. Could it have been done? Could it have been done better? Eski i annan room for improvement? There is, always. Zanmen nou kapab dir pour dir tou keksoz i parfe. Nou kapab kas li an de, lo kote dan lakour, apre lo kote lo kote bann fonksyonner gouvernman, lasosyete, nou kapab kas li an trwa. An trwa, akoz dan lakour i en keksoz. Mon krwar i enportan nou kas li pour nou fer byen konpran. Wi, dan lakour i en keksoz, OK? I en keksoz kot paran i met son valer, i met tou, i met son disiplin, i met son boundaries. Nou kapab koze. The thing is, lontan paran pa ti pran letan pour koze ek zanfan. Zis bate. Bate, letan nou kriy avek, whatever. Nou pa asize pour annan bann konversasyon, pour edik li, pour dir, vwala, nou devret fer koumsa. Sa ki mon kontan, ekout osi, ki sa zanfan pa kontan. Ou pa kapab pa kontan, mwan ki donn ou. I bezwen annan lopinyon. Zisteman, sa pti lopinyon ki ti napa. So, lo kote bann lenstitisyon, lorganizasyon, i annan nou bout ki nou fer, par egzanp, pour asire, e nou osi, letan nou war ki dir en zanfan in ariv en sitiasyon avek li, nou counsel sa zanfan pour dir li, be, ou konnen, nou pa dir i byen sa ki ou paran in fer avek ou, me ou osi i annan keksoz ki ou'n fer mal, vwala bann keksoz ki ou devret pe fer ou osi pour rapros ou avek ou paran letan i annan keksoz in arive. So, sa bann lorganizasyon. Lasosyete prezan sa bout an trwa. Hold on en pti pe, nou reste lo dan lakour, mon annan en kestyon ki'n antre, en zenn manman i dir mwan, demann ou PS, me selman sa zenerasyon ki pe monte, i annan plis sa kominikasyon avek zanfan ant paran. Definitivman, be akoz. Konmsi donn en pti sapo, konmsi zot, the younger generation, bann zenn paran. Akoz sa in arive, Sylvie? Akoz sa transformasyon over the years, pour dir rekonnet, nou bezwen pe kominik ek nou zanfan, nou bezwen pli byen konpran nou zanfan. I annan en konversasyon ki ou fer a en serten laz devlopman zanfan, i annan en konversasyon ki ou fer a lot staz devlopman. So, Konvansyon Drwa Zanfan in anmenn byen sa zenn paran, mon asire, petet in tann lo Konvansyon Drwa Zanfan dan lekol, in ganny bann leksplikasyon akoz nou bezwen byen kominike, akoz nou bezwen annan bon relasyon avek nou paran, avek nou zanfan. Dan lakour, nou pa kapab kriye tou lazournen, nou pa kapab pe zoure. Ou konnen, i annan en letan ki nou asize dan lapriyer an fanmir, bann zanfan, nou envit li partisip dan desizyon ki ganny fer dan lakour. Be i siperb sa, sa ki pe arive. And pick the successes pour bann zenn paran? Definitely, and bann older generation osi ki pa'n fer sa bann keksoz atros ek zanfan. Nou bezwen dir, i annan en kantite ki pa'n fer sa bann keksoz, me par kont, nou vwar i annan en kantite paran ki pa fer li, e letan i pa fer li, prezan i rod en ledo pour li blanmen, pour dir, be drwa zanfan ki'n fer sa, ou vwar? So, i annan tou sa bann keksoz. Mindset i vreman ki nou pa pe explore posibilite e devlopman ki bann tel polisi e lezislasyon i an plas, i kapab ouver laport pour better parenting, pour a better future, en pli bon sosyete. Wi. Mon krwar over the years, dan bann lannen ki'n pase, i sanmenm sa ki nou anvi anmennen. Ou vwar, i annan bokou dimoun ki viv anba en kantite stres. I annan bokou paran tousel. I annan paran ki, malgre i tousel, i fer tou sa ki i kapab pour son zanfan. I anmenn tou, i fer provizyon. Wi. Me son letan, i pa pour son zanfan. Ou vwar? So nou bezwen fer sir ki tou sa bann keksoz i marye. E parenting education i en keksoz ki nou bezwen kontinyen fer sir ki bann progranm i annan. Nou konnen lo kote departman, nou ti pe fer en pe, wi, nou konnen bann NGOs i fer en pe, nou konnen NCC i fer en pe, so i annan Departman Lafanmir la ki zot osi zot pe travay avek bann lezot lorganizasyon pour kapab fer bann parenting program. E nou lo kote departman, i annan en progranm ki nou fer, nou konmans depi maternite. Wi. Anyway, avan maternite, avan bann madanm ansent avek zot partner ki vini, i annan tou sa bann kozri ki ganny fer, e apre letan baba ne, zisteman pour fer paran konnen zot bezwen bond avek zot zanfan, zot bezwen annan meyer fason pour zot fer grandi zot zanfan, e tou sa la i ede dan sa letap kot nou dan bann zefor prevansyon, awareness, donn ledikasyon, kot dimoun i kapab annan pli bon bagaz parenting. Bokou dimoun i panse, zisteman, ou'n fer sorti Minister Lafanmir, bokou dimoun i panse ki petet Minister Social Affairs should have been under the Ministry of Family Affairs pour mars ansanm, sosyal, lafanmir. Zot lopinyon petet? Bon, mon lopinyon i balanse. I balanse, ok. I balanse, wi. Me selman desizyon ladministrasyon, nou respekte, e nou, nou travay ansanm avek tou bann partner. Wi. Kot nou, nou donn bann lentervansyon vizavi bann sitiasyon zanfan, e en pe avek lafanmir, e Departman Lafanmir osi pe vin avek zot bann progranm pour siporte, pour nou kapab travay konman an kordinasyon. Wi. E tou keksoz, tou nouvo keksoz ki nou kapab fer. Bokou dyalog ant de minister. Wi, byennet zanfan avek lafanmir, mon krwar i en plis pour nou tou. Ok. Si nou travay an silo ki pou vin en problenm, me si nou annan sa kordinasyon, nou tou nou kapab konpran ki kanmarad pe fer, at the end of the day, nou anvi, nou pe travay ver menm lobzektif, then mon pa war li okenn problenm. I egziste sa kordinasyon? I egziste, ler nou bezwen koze, nou koze, akoz kordinasyon i pa en zafer ki ou war laliny, i ale, i al koumsa li. So, i enportan ki sa kordinasyon, se mon kapab anvoy en email kot ou, koz avek ou, dir mon annan tel ka, annou diskite, annou gete ki mannyer nou kapab fer avek. Ler i annan bann sitiasyon, nou vin dan en meeting, nou met lo latab, nou kapab trouv rezilta sa kordinasyon. E bann polisi ki zot met an plas, ki relye avek zanfan, mon konnen lafanmir, zanfan i enform par lafanmir, eski i annan sa dyalog ant le de minister pour ensure ki bann polisi ki pe ganny met an plas pour Children's Act, ou sinon pour nenport polisi ki zot pe met an plas, ki at the end of the day, tou le de minister, malgre ki zis anba sosyal, me tou le de minister i pe donn son input dan sa bann polisi, dan sa bann lenplimantasyon? Sylvie, sa i dan fason ki ganny travay. Ler polisi pe ganny devlope, ou pa devlop li ou tousel. Wi. I bezwen annan, swa i annan en komite, i annan bann keksoz ki ganny diskite, pwennvi ganny demande, i annan input sa departman. Non, nou pa krwar sa i devret koumsa, nou krwar i devret annan sa. I annan sa konsiltasyon, zisteman, pour fer sir ki mwan mon konnen kot Sylvie i annan en polisi ki pe apel X, Y, ki pe ganny devlope, ki annan en bout ki annan pour fer avek proteksyon zanfan ladan. Bann konsiltasyon i ganny fer, e se sa ki mon pe dir, sa koordinasyon. Me par kont, i kapab arive par ler ki i annan bann lapse. Mon pa pou dir ou non. I arive sa, bann human error ki nou pa'n konsilte, me ler en papye, akoz en polisi pa pou ariv kabinet si napa en konsiltasyon. Wi. Ou vwar, i pa pou arive kabinet pour li ganny aprouve, i bezwen annan konsiltasyon. Demen ankor ou pa kapab dir, be mon pa konnen, prezan mwan mon annan mon dat, kan sa mon email mon ti anvoy kot ou, petet ou'n bliye, me selman konsiltasyon i annan. Children's Act, nou konnen nou'n swiv bokou bann protokol ki enternasyonal, bokou dimoun pe demande, eski i pou ganny revize anytime soon pour fer sir ki nou azour avek modernizasyon, transformasyon lifestyle isi Sesel, mon konnen nou'n evolye en kantite. So, eski i annan keksoz ki lo latab petet pour, Wi, definitivman. Pour regete? I lo latab, zisteman nou anmenn tou sa devan NCCP. Lefe ki Children's Act i anba nou minister, e okenn revizyon ki annan pour fer, i bezwen ganny prezante avek sa komisyon. Wi. OK? E la bann konsiltasyon i konmanse, nou ava eksplike kwa ki nou santi ladan. E deza bann konsiltasyon in konmanse, i annan bann bout ki annan pour fer ek adopsyon, nou deza pe konmans diskit avek Rezistrar Supreme Court. So, la nou pe al anmenn sa bann diskisyon ki nou annan avek Rezistrar lo komite NCCP. E la, Attorney Zeneral i a donn nou son konsey. E la nou a ganny en dimoun pour asize, pour tir tou sa bann pwen, tou sa bann keksoz ki nou santi bezwen ganny amande. E la apre, nou rediskit avek Attorney Zeneral avan ler tou keksoz i ganny finalize pour anmenn devan kabinet. E zisteman, avek Children's Act, la i annan kat regilasyon ki nou pe travay lo la, ti'n deza fini ganny laprouvasyon kabinet avan, en regilasyon ki pe vini kot nou pou vet tou dimoun dan bann sekter ki travay ek zanfan. Zisteman, i al dan laliny proteksyon zanfan. E sa la nou pe koz vet, nou pe koz lo character certificate, yes, rod en pti pe ou background, si ou pa'n zanmen fer okenn aksyon labi, bann keksoz koumsa. Mon konmans donn en pti avangou akoz i pe vini apre, nou pe al prezant sa regilasyon avek NCCP pour tou bann partners kapab vwar sa, akoz deza i pe fer li. Ou'n drop en pti bonm lo nou la, wi, i pe fer li. Met nou pare, silvouple, Mister. I pe fer pour ICD. Wi. Nou, konman Departman Zafer Sosyal ki kordinen pour vet bann childminders. OK. Pe al monte la pour al dan daycare, be byento pour al en pti pe partou. So, i pour nou sa departman ki pou prezan asire ki sa bann vetting i ganny fer. OK? Apre, nou pou annan regilasyon ki pe vini pour bann homes, bann landrwa kot zanfan i ganny plase. So, tou sa la in ganny diskite avek bann partner konsernen pour dir i annan standar, nou bezwen asire ki tou sa bann keksoz i an plas ankor avek bi proteksyon zanfan dan bann landrwa kot zot ete. Nou pa kapab antre dan bann lakour prive pour al met standar, me sa standar i bann valer, i bann prensip ki asosye ankor avek konvansyon, me asosye avek norm sosyete ki nou anvi pour nou bann zanfan letan zot pe grandi. So, si ou le, i annan en bon pe travay ki, en bon pe plan ki departman i annan, me i pa en plan ki fer lo li tousel, i en plan ki konsern tou bann lezot partner, akoz zot osi zot dan en mayon dan sa lasenn proteksyon zanfan. PS, mon ganny en kestyon ki'n antre ase enteresan. Annefe, mon ti pe al demann ou, sa rapor, ler nou'n compile li, nou'n met tou sa la, nou submit avek UN, parey nou dir, ki valer i annan sa rapor e akoz nou bezwen ekri sa rapor? Eski nou ganny fer li tou le lannen, en pti pe lo la? OK, sa rapor nou pe al met li lo website la, akoz nou'n fek fini submit li avek Foreign Affairs pour zot fer sir i ariv kot UN, apre i pou al lo website minister. Wi. Lefe ki Sesel i en manm United Nations. Wi. E nou'n ratifye konvansyon, bann protokol. I annan en lobligasyon pour tou bann leta prezan montre lemonn, montre Nasyon Ini pour dir, lefe ki nou en manm, nou pe si ou le, annan sa lobligasyon pour enplimant bann keksoz ki annan dan konvansyon avek protokol. Nou lezislasyon i anliny avek bann provizyon konvansyon avek protokol. Is it? Tou? Pa tou. Se sa ki mon pe dir, i annan bann diferan amannman ki bezwen vini, akoz i pa zis pour Children's Act. I annan lezot osi ki bezwen alinyen avek pour fer sir ki i tonm byen. E apre pour montre pour dir Sesel i en leta kot i annan en repitasyon ki pa pe maltret son bann zanfan. I pa pe maltret son zabitan. Parey nou konnen nou annan osi UPR, kot i get bann zafer human rights. OK? So, tou sa la i mars ansanm. Drwa imen i osi drwa zanfan. Me selman i annan en separasyon akoz i annan serten keksoz ki pli aplikab pour zanfan. Apre i annan sa ki pour adilt, i tonm anba gran parasol drwa imen. So, i oule, si ou le, i donn, i met Sesel, si ou le, lo en nivo ki i pe dir, dimoun i kapab dir pour dir Sesel i en leta ki annan, ki onor son konstitisyon, premyerman, e i onor tou bann, pa alalet, parey i ete, me i fer tou sa zefor posib, i en gouvernman ki fer tou sa zefor posib pour respekte e uphold human dignity, e fer sir ki i annan tou bann lenstitisyon an plas pour li asire ki son pei i mars byen. Nou dernyen bout kot nou pou get lo la, korperasyon ant bann lorganizasyon enternasyonal e lasistans petet ki pa onor sa rapor, Sesel i resevwar en pti pe lo la? Se sa, nou annan bann bon relasyon avek nou bann partner enternasyonal, e parey nou konnen, i annan EU ki annan en delegasyon ki byento pou annan bann kozri pour fer avek gouvernman Sesel, e nou avek SADC, avek Commonwealth, nou annan bon relasyon. Sesel i en pei ki annan bon relasyon avek son bann partner enternasyonal, e se sa rezon ki ou vwar bann partner i receptive pour ed Sesel, akoz ler nou met bann commitment, nou fer as much as possible. Si pa 100%, but at least 80, 90% pour sey onor tou nou bann commitment ki nou fer avek nou bann partner enternasyonal. So, kot i konsern sa relasyon enternasyonal, mon krwar nou annan en bon repitasyon, en bon zimaz, akoz nou montre sa zefor to be part of the international world, parey nou dir, it's a global village. Nou fer nou par konman en pei souvren pour nou asire ki nou gard nou repitasyon e nou gard bann bon relasyon avek bann international partners ki zot war zot kapab ed nou akoz zot war kote sa ed ki zot donn nou, kote i ale, ki rezilta ki i donnen. E bokou lannen nou'n siny sa bann ratifikasyon, me par kont, ozordi ki nou pe, sa lannen ki nou pe submit nou premye rapor, eski i annan reperkisyon pour Sesel pour pa submit en rapor konpare avek la ler nou submit? Non, i napa gran reperkisyon pour sa bann konvansyon parey. Akoz Konvansyon Drwa Zanfan tou le 5 an, lannen prosenn nou rapor, pli gro rapor, i kouver en kantite keksoz zeneral dan tou bann lartik dan konvansyon, sa pou ganny submit lannen prosenn. E la letan nou'n submit sa enn premye lo protokol, UN Committee li, lo drwa zanfan, i a donn Sesel en time frame kan i pou submit son next report. OK, so, vwala, nou'n koz en pti pe lo sa enn rapor ki pe ganny prezante avek United Nations par Departman Sosyal. PS, nou'n koz lo bokou keksoz ozordi bomaten. Any last thing you want to share avek nou bann oditer ki pe, telespektater ki pe get nou ozordi? Mwan ki mon anvi partaze, se ki mon anvi dir avek nou dimoun, nou popilasyon. Si nou tou nou fer sa ki nou devret pe fer, i annan bann valer, bann prensip, nou pa devret per okenn konvansyon, okenn protokol. So, i sa ki nou konman en Leta, nou respekte, akoz i annan bokou pour fer avek nou Konstitisyon osi. So, si nou kapab onor nou Konstitisyon, bann provizyon ki annan dan nou Konstitisyon, i pa lwen avek sa ki annan dan sa bann protokol avek konvansyon. So, vwala, mon krwar ki pe demann nou ki nou annan en Leta ki stab, en Leta kot tou dimoun i ganny respe, en Leta kot nou kapab viv byen e epanouir e pour annan plis prosperite. Mon pa pou kapab arete san demann ou sa dernyen kestyon, lo kote lezislasyon, nou tann, lo kote zidisyer sirtou, lo kote legal, nou'n vwar bokou fwa kot dimoun, manm piblik i mekontan avek kantite santans, pinisyon, parey nou dir, pour bann perpetrators. Eski sa pou amelyore? Eski zidisyer pou annan en pti pe plis ledan pour enforce Children's Act ki sa bann dimoun ki pe fer bann tel aksyon, ousinon bann ki pe mazin fer bann tel aksyon, pa pou Bon, dan sa nouvo lalwa, Sexual Offences Bill ki sa komite ki mon ti form parti, ki Dokter Justice Twomey ti chair, i annan bann revizyon en pti pe dan bann propozisyon revizyon en pe dan bann santans, me sa i ankor en Bill, i pa ankor ganny diskite avek en kantite dimoun, i annan en prosedir pour ganny fer la pour kapab sa ariv devan latansyon tou lezot dimoun. E rol zidisyer, nou pa kapab, i an deor nou boundary, me selman i annan en kantite rezon akoz osi ki zidisyer parfwa letan in ekout levidans and whatever ki donn bann santans. Nou osi nou krwar petet anler i pa ase, me selman i pa nou pour ziz zidisyer. Eski zot pa met bann pointers devan pour dir, nou mete, zisteman, dan sa Bill la, i annan bann pointers ki bann propozisyon ki nou'n fer. E zidisyer i annan son rol pour li zwe, nou les zidisyer travay lo, pas son santans dapre bann levidans letan in ganny sum up. So, alor, nou menm, nou pa kapab fer lanket, zize, pas santans nou menm. So, zisteman, zidisyer i la, me i bezwen pran kont sa ki pe arive dan nou kominote pour fer sir ki bann santans ki ganny donnen, i deter, i anpese ki lezot dimoun i fer. Me par kont osi, i bezwen, avan ler kot zidisyer, i bezwen sa ledikasyon. Sa ledikasyon ki nou sak, nou bann paran, i bezwen fer sir nou anmennen ki nou bann garson, nou bann fiy, i annan sa respe pour zot lekor, e zot bann garson, bann zonm, zot pa abiz bann zanfan ki nou bezwen pe dir, be al donn zot santans lavi, parey i annan serten dimoun ki oule. Nou koz zis bann garson abiz bann fiy, me bann fiy osi, i vice versa sa, non, non, wi, toulede. Me selman ki nou pe war plis, se ler nou pe war labi, i bann adilt zonm ki pe abiz swa garson, swa fiy. So, alor, vwala ki mon pe koz lo la.